kecek Tuhan awak tu? Kecek Allah. Wahai urang ka jaik pisik, Manggopoh, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kecek Tuhan, jangan kamu talampok kapado agamo Allah gara-gara urusan dunia. Apo urusan dunia ko? Amwal, harto. Aulad, anak. Duo ko problema hiduik nan paliang gadang ko jo katik. Anak ciek, arato ciek. Duo ko problem besar nan mambuek manusia lupo ka Tuhan. Kalau kami di Ulakan manyabuik Tuhan tu Tuhen. Ya, ambo mangaji dengan Buya Ungku Kali Ulakan. Insya Allah besok anda akan melihat makam Ungku Kali Ulakan. Buya Ungku Kali Ulakan tu mangaji dengan Buya Sinaro Anas dan Buya Ungku Kuniang Zubair. Insya Allah bisuak akan kito liek juo makam beliau. Ko, pai-pai ka pakubuan ko, lai ndak siriak awak ko. Ha. Ancak ambo jalaskan. Dulu memang Rasulullah managah urang ziarah ka pakubuan. Permasalahannya apa? Karano dulu itu, sabalun urang tu tahu, tibo di pakubuan tu dibae manyonggiang-nyonggiang. Manungik-nungik, woi, woi, bamanangih-nangih. "Oh, yah, kok pasuruan ayah, eh? Oh, yah," kaje. Kok guru, eh? "Guru," je. Mangungkuang-ngungkuang tibo sinan. Din turuk mangungkuang, eh? Tu bahaso anak iyo dadok tu, tu. Bahaso Manggopoh mangungkuang. Mama ko mama anu-anu nan ko, nyo barok kapado pakubuan itu. Sampai-sampai diharamkan oleh Rasulullah, tidak boleh ziarah kubur. Sudah tu, timbua, lah banyak jo muslim, lah paham jo urang Islam ini, mangko baru disuruahan dek Rasulullah lai barziarah. Lah, nyo kini disuruah dek Rasulullah. Ziarah kubur itu manfaatnyo sangaik gadang. Nan partamo sakali, akibat, manfaat ziarah kubur ko, mangana iduik ka batuka jo. Talatiah je awak ambo tu samangaik, eh. Kalau nampak pakubuan, apo nan takana? Urang mati. Kalau mati takana. Tibo awak di pakubuan, takana di awak urang mati, berarti awak juo ka mati. Tu yang partamo hikmah. Ado nampak dek awak urang tibo di kubuan tu manjo. Dibae porogen, tak, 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 ndak ada. Malah urang bersedih. Lain, kalau ka makam ulama, bukan sekedar mati jo nan takana. Kalau ka makam ulama, kito mandapekkan barkah. Ini yang alun paham awak ko. Barkah ko apo ko? Berkah ilmu. Sanjak mulo kaji di lahiriah, kaji syariat, sampai kapado kaji tarikat, sampai kapado kaji hakikat, yang mambawa ilmu itu adolah ulama. Atau baso kampuang, gadapan guru dateru gu. Colah, ambo tanyo lu. Awak alih, mangko ka tau awak masuak alih, sia manunjuakan? Nan namiang ko je, baa ko man namiang je. Oi, alih mangko tau awak masuak alih, sia nunjuakan? Awak lo diharik pulo. Iyo, mana lah. Nak nyo man namiang. Alih jo, alih. Kalau ndak guru manunjuakan, ndak tantu. Apolagi sumbayang, apolagi puaso, apolagi bazakaik. Bazakaik banyak urang nan amuah kini jo. Sumbayang banyak urang nan maleh. Naiak haji, nyo alun kanai undang kecek lai. Bailah onde ka Makkah lai ni, baa. Antah alun ado je anu panggilan e, suai lai aja. Ah, sia lo ka mamanggiang ka Makkah, dipanggia dek Tuhan dalam Quran nah, supayo malaksanakan haji. Tapi nyo ndak tahu tangko. Lah, jadi persoalannya apa? Bisuak tata krama berziarah. Kini waktunyo basampaian. Kini hari Jumat. Jumat, labih ba. Kiro-kiro 3 jam deh Jumat abih. Masuak hari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, hari berpulangnyo Keramatullah Inyiak Syekh Burhanuddin. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan kamu tambek dek arato kamu, dek anak kamu, dek urusan duniamu untuak mangana Allah Subhanahu. Baru tasabuik je ka ziarah ka Ulakan, alah. Awak ari tu bana ka baranak rancana angku. Ko lah kacau awak paja. Ari tu ka lahia anak rancana. Ayo jo mapakek jo nyo ngku. Walaupun lah manunjuak no tadi ngku, pi takana dek awak, awak ari tu rancana ka malahian anak. Baa kok tahu ni malahian anak, alah manganduang ni. Manganduang ari Salasa nyo ngku, ari baa lahia tu. Nyo babahayo urang itu. Anak mano mambek tu? Anak. Ciek lai, wah, iyo ngku, ai ka baa tu bana awak manimo jujulo 6 juta ngku. Arato lai, Pak? Masalah arato lai, panen sawik lai, jawi lai, sagalo macam lai, ikolah problem manusia. Talampok dinyo Allah, tingga dinyo Allah. Gara-gara barang sesuatu yang akan kabur, ancur, tingga Allah. Cubo tanyo modeh, sia maningga nampak dek awak nan mangkuik jawi? Karo? Oh, ndak ado. Nyo maningga, tu diangkuik jawi sikua engken. Ko jawi Uni Sarinan, ko komo ha? Ha. Kuik lah. Ndak ada. Ciek lai, ibu-ibu, ado nampak dek urang padusi nan mangkuik ameh mati? Apo nan digalakan tu? Apo ameh dek awak ko? Asiang lo die pulo. Galang, galang karoncong. Ameh di siko. Iyo barang ameh. Adim. Ado neh? Ado babao? Alangkah indahnyo, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, bao mati ameh tu. Sabananyo ameh, barang ameh, jawi, kabau, ladang sawit, karet, gotah, sarolah itu, sabananyo bisa dibaok mati mah. Bisa, tapi awak kan enggan. Sakali Muaz bin Jabal, sahabat, induaknyo maningga. Batanyo ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, induak ambo maningga, ya Rasul. Tapi," nah, tambah dulu deh, Bang. "Tapi, induak ambo tu ado ladang korma sahektar, ya Rasulullah. Kalau ambo wakafkan ladang korma tadi, lai pai dan lai bisa tu, ya Rasulullah?" "Bisa," kecek Rasulullah. "Mantap tu, kalau ado wakaflah, mangalir pahalonyo kapado ibu engkau." Beda kan? Kalau awak maningga induak awak, dipacakaan ladang e. Wakau ka wakau je mamanen. Ajo ka ajo je, jak dulu paden, den lo lai. Ko tipek awak. Eh, sagalo dunsanak ambo e, masarakaik Kajai Pisat, Pisik, Manggopoh. Tahukah anda, bilo mati seseorang ibu dan seorang ayah, belum buliah dibagi haratonyo sabalun dibayia utang liau. Ndak buliah dibagi ladang e, ndak buliah dibagi taranak e, ndak buliah dibagi pitih e, sabalun dibayia utang. Kadang kan ado tu. Lah maningga ayah jo induak e, ladang sawit laweh ditingga. Tibo ka minta utang. Ma bukti e? Kan ndak bautang ka den doh, ma. Kan ndak den manyalang doh. Kok ayah den tu ma pakuburan e, kalilah ingkin, gitu. Kok yo dikali urang baakal. Kali pakuburan. Ambiak anu kan. Kok apo-apo e lah. Urang siko ko yo bana alun bakilek alah bakalang. Bulan sangkok 30 manyabuik anu juo. Yo padiah urang mah, urang kampuang awak kan bedo lo. Urang Tangan kurang bagian awak saketek, Pak. Apanya? Kalau dibagi tangan saketek bagian awak, ya. Ah, tu sabab itu. Kalau dibayia utang dak ado tingga awak lai je. Ah, tu panyalah itu. Ndak buliah dibagi dalam hukum mawaris model itu. Lun buliah warisan dibagi sabalun utang dibayar. Awak kan pado ndak mangaku utang induak awak tu doh. Nah, ado lah manyo bautang-utang, bilo bautang eh. Kan ndak ado ang kecekan ka den dulu, baso, oh, pitih ni salang dek mak den doh. Ha, hati-hati. Awak tabaliak pulang ko. Kalau sahabat maningga induak e, diwakahan e arato e. Awak ko kalau ndak ka mungkin anak awak ko bantuak ka mawakaf doh, awak mawakahan. Ko, pangapan surau ni ko, pondasi ko, ko tanah ambo setan ko, 80 juta dibali urang, buek ka tonggak surau. Pai ka surga tu. Lun ka talok awak lai, Pak. Ka talok awak lai. Ko, ani di surau ko, loteng, bara loteng sameter? 300, 300 tu ko bara meter, 17, 180 meter, sekian pitih. Kua, bali ladang, lun talok tu ko. Cuman nan talok dek awak. Ah, nan talok dek awak ko, pai ziarah, ongkoh 50, 60, 70, lai talok tu. Ah, tu buek lu, jan gadang je langsuang. Kok langsuang je basadakah 40 juta, ndak talok. Mulai dulu nan sangenek, pai ziarah, taraso indahnyo. Razaki nan wak bao ka akhirat itu, nan dipagunoan di jalan Allah. Ambo taruih tarang aja, Ibu. Ambo razaki ko di ambo ndak ado untuak di ateh dunia ko dapek ni ado jo. Untuak akhirat. Caliaklah. Tiok ari Jumaik anak ambo batigo di pondok pesantren. 400 pitih katigo itu. Alun samba lai, sagalo macam lai, beko uang bulan lai. Pokok pitih tu untuak baa ka pai ka akhirat je dek awak ni. Oh, dibuek umah ancak-ancak tuangku tingga. Dibuek oto ancak-ancak tingga. Ditambah bini gak tujuah lai tingga. Ado yang ngono cala tu lah. Iyo, apo lo dek gaek ko. Bismillah. Yo, iyo, ko ni, ko ni ndak. Iko ndak tadi, iko ndak baro. Iyo, masalah ambo kan suaro ambo kalua. Awak ngoyok ka galak nyo tu bingik lah tu. Nyo ngameh nyo. Ah, bingik lah tu. Ibu bisa beko manyaksikan. Lah banyak dulu baka ko masuak YouTube mah. Dulu baka ko lah banyak masuak YouTube. Bukalah Muhammad Arif TBS 4 masuak mah. Ah, Allah ya. Bangga lo kamu gopoh. Kadang manuding alai, "Baa kok di acara kami ndak ado masuak ko?" Macam di Simpang Tigo Lubuk Basuang Al-Falah tu, Masjid Nurul Hikmah. Mano masuak? Maka masuak suaro indak rancak, soting magigik-gigik. Dimasuakan tu, cacek lah namo e nyo. Nah, tu mangko indak ado masuak. Nyo nan gancak-gancak je dimasuakan ka YouTube ko nyo. Nah, kito mangkaji kini harato nan ka dibawo ka akhirat. Ambo pareso dulu. Co tanyo ambo jawab. Lai awak diagiah dek Tuhan rasaki? Ambo tanyo liak. Kalau Tuhan maagiah awak punyo tu, apo urang tukang agiah punyo tu? Yes. Nan mampunyo urang nan maagiah. Ko sengnek tong kua, anu, ya, sadakah sengnek. Eh, kan bagian kong kua. Nan mampunyo sabananyo ambo. Pahalo ambo pek yo. Sadakah sengnek kua, anu, yo, kua barakaik yo, ha. Ah, kan bagian kua 1.000 kong kua. Tapi pahalo e ungku mandapek atau urang nan magiah? Tu dia, Pak Ibu. Di nan pempunyo hakiki tu jo urang nan magiah. Awak lai bangok. Tu batigo lai bangok awak. Wah, diagiah lo baliak. Ah, sia magiah angok? Ah, sia punyo angok tu? Awak punyo tu apo Allah? Ah, beko ngaji, mangaji beko tu. Mangaji sipaik makni nan tujuah awak beko. Ah, ndak lamo lai, kalau santari sudah lai. Ah, kalau Allah magiah razaki, barati razaki ko milik Allah. Kalau ndak awak pagunoan ka Allah, bangih Allah. Samo tinye, awak tingga di rumah urang, diagiah e, yaitunyo onda. Onda untuak pai mambali makanan ayam e, pai mambali makan kudo e, pai mambali samacam. Awak babawo onda tu bacewek dek awak. Babawo ka Kuliang Maninjau. Taruih ka anu, Limo Puluah. Maaf eh tu. Ah, kecek urang punyo Honda. Waang karajo di mano Honda tu, den untuak mambali makanan kudo, untuak mancari umpuik, untuak manyabik padi. Ah, babao rawon. Dipecak lai. Siko. Diambiak baliak. Jan heran, kadang-kadang ditegur dek Tuhan jo api, tapanggang jo. Kadang-kadang ditegur dek Tuhan jo pinyakik lindang landeh sagalo arato. Iyo. Ah, ko mati, wah. Mantap. Iyo, iyo bana tu mah. Sadang naiak bana harato e. Putuih ango. Alah. Ndak apa-apa. Mati biasa. Kalau acok kaji masuak mah. Nan ndak biasa tu mati ndak berilmu, mati konyol, mati ndak bao apo-apo, amal ndak ado, ibadah ndak ado, kaji ndak ado, doso sambuah, mati tu payah tu dunsanak. Baliak ka persoalan kito. Harta yang maambek ka Tuhan dan harta yang mambawo awak ka Tuhan. Nyo samo harato tu nyo jo. Ado harato nan mambuek awak maambek ka Allah. Ado lo harato nan mambuek awak ingek Allah. Manyingko. Harato samo yo. Baa indak mangaji uni ka surau malam ni? Wah, jo wa umah, umah ndak sia tingga. Bararti rumah e, harato e, maambeknyo ka musa. Ado urang ko harato nan mambawo ka masajik, mambawo mangaji, mambawo ingin tahu dengan agama. Makin banyak harato e, makin makmur musajik e, makin rami musajik e, makin banyak urusan agamo dibuek. Awak kalau mangaji ko, Bu? Ba mangecek e. Samo juo urang baladang. Awak baladang, Bu, kalau lai ditanam di ladang awak tu tanaman congko payo atau intimon, anti, siko ko inti. Anti. Ko disisup inti dia. Nyo caliak bahaso kampuang, ado kampuang antimon, ado lo inti. Awak dipagalak dia jadi masih ko salah. Amal leh awak kamai. Ah, sudah ko utusan awak suruah. Ah, lah liak. Nyolong ditanam intimun tu duo daunnyo, Mam. Duo. Bisuak tigo daunnyo. Tanyo ambo ciek, mana sanang ati wak wakatu mancaliak intimun wak daunnyo duo daripado mancaliak intimun wak daunnyo lah tigo? Itulah agama. Kini ko jo awak bisa sumbayang limo kali sajo samalamnyo. Dek lah acok jo mangaji, bisa anam kali sajo samalam dengan duha. Taraso nikmat, alhamdulillah. Wirid termotivasi ambo. Asar, bulek biasonyo, kini lah sunat. Duha jam 9, usalli sunnatal duha rakataini. Lillah, ndak adaan doh, lillahi ta'ala. Allahu sanang jiwa, alhamdulillah ya Allah. Sia lo nan pulang tu? Apo di siko? Ndak katuju je kaji awak. Ah, tu jan dulu sentimen tu ado lo mungkin nan mano, nan manjasa. Ah, sudah tu, bibok. Iko dari limo lah jadi anam. Jadi ndak pernah baziarah. Ambo yakin babarapo tahun-tahun dulu, lah banyak awak wirid. Sari dibawa ziarahnyo ko. Tibo Muhammad Arif dibawa ziarah ka Aceh. Dibawa ziarah ka Ulakan. Bisuak ko dibawa ziarah ka Pasaman Syekh Muhammad Yunus. Sudah tu dibawa ziarah ka Koto Tuo. Ziarah awak tigo kali satahun bae ko. Ziarah ka Ulakan, ziarah ka Koto Tuo Malalo, dan nutuik wirid nanti di Kota Pariaman dengan guru nan hidup. Tigo tu, tu satahun tu nan kito agendakan. Sajak di Buya lah tu dulu bae ko. Kini taraso hubungan. Bagi urang nan hartonyo ado untuak mangana Allah dinyo, mangko tambah yakin e. Bagi urang arato nan maambeknyo ka Allah, tambah maleh dia. Ah, tu pitih je sadolah aja. Ka surau wirid lah pitih, ziarah lah pitih. Oh, pitih, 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 pitih. Ah, pitih je sadoe mangaji ko nye. Kalau nyo tahu jo kaji tadi, ikolah pitih, ikolah uang, ikolah razaki nan dibina, nan disalurkan dek guru wak supayo bisa mampagunokan di jalan la ilaha. Kalau elok umrah, nanti bo tabuka umrah, ambo agendakan mambaok umrah. Umrah tu ndak mahal doh, Bu. 30 juta tu kalau basawit, ambo raso ndak ka 10 kali panen lah tu. Sawit kini lah 18. Saton 1.800.000. Apo dek jawab? Lah 2.000 je. Yo bana lah. Di pabrik. Sia mantang pabrik? Ah. Pio, hati. Jan joa lo den ka pai ka Makkah lo. Ambo bebo duo kali trip mambaok jamaah ka Makkah. Duo kali baliak ambo ka Makkah mambaok jamaah. Ndak terlepas, Bapak Ibu, apalagi urang kampuang ambo, Musajik Nurul Baka, urang Manggopoh, nan ambo banggakan di mano-mano. Urang mano tu, Ngku? Ambo urang Manggopoh. Di ma lahia anak Aia Dadok, tumpah darah ambo anak Aia Dadok. Nagarinyo Manggopoh. Desa dulu anak Dadok, kini jorong anak Dadok lai. Ndak bisa dipungkiri tu, Ngku. Walaupun Tuanku tingga di Pariaman, walaupun tingga di Cecang, walaupun buek surau di Kampuang Dalam jadi Pasaman, nan ambo tetap Manggopoh. Ah, itu ndak bisa lo ambo pungkiri tu doh. Awak tingga di Pariaman, urang ma kau, urang Piaman? Salah. Urang ma Tuanku Muhammad, urang Mopoh. Ko tampek lahia, umah induak e. Ha, tu Bapak Ibu, bangga ambo mangaji jo urang Manggopoh, jo dunsanak ambo siko. Lah nampak dek awak tu, ah? Ado harato nan mambuek awak taambek kapado Allah, ado lo harato nan mambuek awak sambah dakek kapado la ilaha. Nan ma awak piliah ko, manjauahan awak dari Tuhan, harato ko nan mandakek awak ka Tuhan? Kalau yo mandakek, Bapak Ibu, kalau tadi awak 26 urang manunjuak, kalau bisa ne, bisa beko tadata 30 urang ne, Mam. Sabab kalau dapek ndak bagabuang kan rancak juo. Duo to awak siko tu. Tapi, ambo harapkan berziarah bukan mancubo. Den cubo lo nye. Ndak boleh. Berziarah tu baniaik di ati mancari barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat dari la ilaha. Tata krama nan partamo sakali masuak makam, kalau ndak dapek beko basarah, ambo tunjuak nan pendek. Nan panjang, "Assalamu alaika ya maulana, wa ya masaikhana, ghafarallahu laka wa lana, wa li walidaika, wa li walidaina, birahmatika ya arhamar Oh, terlalu panjang tu, Tuanku, lah tibo kami di Padang Kuciang tu, mah. Tukang ko, nan pendek e. "Assalamualaikum warahmatullahi." Indak jo dapek tu doh. Mati lah ni. Assalamualaikum ni dapek je lah, mah bana awak tu. Sudah tu Ngku, sudah baco assalamualaikum, awak baco lai. Al-Fatihah. Ko nan bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Nan dibao ingkin ndak pitih banyak doh. Paliang kau basadakah, awak tu kau mancari pitih, kau namonyo di makam, kau 10.000, 5.000 lah. Pi nan ka diagiahan tu untuak sia tu kau, ndak tu baliau tu lah. Paliang bako tu pangurus sinan, wah sinan, awak, emang katik ko dapek ko nyo ko. Nan pitih tu, untuak urang iduik lah makasuik tu. Pi kalau nan dibacokan Al-Fatihah, ndak untuak mangkatik tu ajo, ndak tungku ko doh. Wak bacokan Fatihah, wak bacokan Qul Huwallah, wak bacokan Qul Falaq, wak bacokan Qul A'udzu Birabbin. Untuk siapa ini ko? Untuk beliau. Beliau lah panuah ko. Mangko panuah tadi ni hukum nan panuah ko, Mak, bilo ditambah malimpah. Tu pasti tu. Satiok-tiok nan panuah, bilo ditambah, pasti malimpah. Ha. Malimpah. Awak sakaliliang, eh. Iko dikatokan barakaik guru. Ko nan dicari di urang. Barakaik guru tu. Banyak berkah tu ko. Oi, awak ndak turun ko. Awak rancana bisuak tibo sinan ka maambiak kasiak ko. Tak penting. Siriak beko jadi. Ado lo urang ko kasiak tu diambiak. Karena kasiak ko ne ubek mancik. Mancik diubek jo kasiak. Tambah habih lah tanah amak sawit dia jadi diubek, eh. Kalau jambo ziarah, nan penting doa. Caranya, setelah kita baca Fatihah, baca Qul Huwallah, baca Qul Falaq, baca Qul A'udzu Birabbin Nas untuk beliau, alengku, kita berwasilah. Allahumma ausil sawaba. Ya Allah, sampaikanlah pahalo yang aku baco ini kapado guruku ini, ya Allah. Dengan rahmat Engkau pengasih penyayang. Sudah tu berwasilah lai, ya Allah, ya Tuhan. Ingek-ingek pertamo, ah. Jan babeda nan partamo, samo ne jo ambo, sadoalah. Ya Allah, barakaik guruku ini, ya Allah, kuaikkan iman di dado. Ko perbedaan urang nan lah biat jo alun biat. Kalau urang nan biat, ya Allah, barakaik guruku ini, ya Allah, kuaikkan paham di da. Urang nan babiat tu bakato kinyo paham. Paham ko mode ko jo Tuhan ah, tu paham namonyo. Kalau alun biat lain ko, kaji wak sekadar iman, picayo bahwa Allah ado. Ko, nan ziarah ko lah biat jo neng ko ndak ado, itu betul, Bu. Seluruh muslimin dan muslimat se-Minangkabau, Indonesia, di mana saja, Malaysia, gai, Singapura, tetap berziarah kalau lai taraso dinyo jaso Tuan Syekh Burhanu, jaso Syekh Burhanu.